Bismillahirrahmanirrahim. Pakon ladôm nyoe geuyue, nyoe geutham, jéh geutham, nyoe geuyue. Nyoe ma'ruf, jéh mungkar, nyoe amar, nyoe nahi. Pakon meunan? Hikmah. Hikmah Allah Taala memberikan amaran. Allah Taala geumeuyue bak geutanyoe, pakon geumeuyue, peue teuma hikmah daripada perintah Allah dalam kebaikan. Kerjakan kebaikan itu supaya sampai kamu ke syurga. Nyan hikmah. Pakon han geubi peubuet ata nyang hareuem? Tinggalkan yang haram, artinya nyang geularang lé Allah. Pakon payah takeubah? Jangan kerjakan itu. Kenapa? Karena dengan perbuatan yang salah akan menyampaikan dirimu kepada neraka. Ka. Nyan meunan tapeugah luwah hana habéh. Sabab amar ma'ruf nahi mungkar nyan fiqah, tauhid dan tasawuf. Nyan lhée macam nyan iduek lam amar ma'ruf nahi mungkar, tastafi namanya. Olehnya, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Beuyo tanyoe keu Allah beubeutôi-beutôi yo, bék yo bak ladôm-ladôm. Meunyoe tanyoe tameuiman keupada Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang yang beriman. Kiban nyang geukheun iman? Meunyoe takheun iman, tasdiqu ma ja'a bihin Nabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tapatéh, tatasdék, tayakin, bék na ragu-ragu sampai ngon maté, peue teuma nyang ka lheueh geupeugah Nabi nyan sabe-sabe beutôi bak geutanyoe. Meunyoe takira-kira karab ragu teuh geuyue jak beuet lom untuk ngat yakin teuh lom. Sabab Iblih sabe-sabe dimeu'en untuk dipeureuloh, dipeusyeh-syoh pikeran dan iman geutanyoe. Ureuëng beriman adalah orang yang sanggup mempertahankan perintah Allah walaupun penuh dengan kebosanan. Itanyoe watée taneuk peubuet amal kebaikan dua macam ku. Nyang phon ilée beurindu lillahi ta'ala untuk taibadat nyan nyang göt. Oh, andai kata han ék tapeuikhlas droe. Meunyoe ikhlas tanyoe hana mampu, sihat ék. Macam modern ka tausaha untuk ikhlas, watée taseumayang beukhusyuk, watée tapuasa beuaman, watée tameuratéb bék syeh-syoh pikeran. Itanyoe han ék lagée nyan, adakah bék ilée taibadat? Teutap geuyue ibadat. Ibadat pilihan nyang pertama, kerjakan ibadat dengan kerinduan, kerjakan ibadat dengan keikhlasan. Kalau kamu tidak sanggup melakukan dengan keikhlasan, ibadat itu tetap wajib kamu lakukan. Pakon? Kiban cara talakukan? Bersabarlah terhadap kebencian jiwa, nanti pada suatu ketika keikhlasan itu akan datang dengan sendirinya. Keunan ureuëng kheun, hana na seumayang gob, hai geupeugah teungku seumayang beukhusyuk, hai droe hana. Geupeugah han geuteurimong taseumayang, meunyoe hana khusyuk han geuteurimong lé Allah. Kon meunan ku. Hana khusyuk, hana masalah, nyang seumayang teutap geuyue. Pakon taseumayang, pakon hana khusyuk? Karena gohlom galak. Meukiban cara ngat galak? Biasakan untuk tapeubuet. Iji ibadat dua macam, nyang paleng gak, nyang paleng lagak ibadat, beuikhlas beugalak. Beurindu, óh lheueh nyan beuikhlas. Meunyoe han tem rindu, han tem ikhlas, ibadat untuk melawan kebosanan hati. Atas nama perintah Allah, jangan pernah engkau mencari alasan untuk tidak melakukan. Nyan geukheun iman. Nyang kedua, larangan. Walaupun jiwamu kepingin melakukan, kalau memang sudah benar itu larangan Allah, jangan kerjakan. La ilaha illallah. Hana perintah kecuali perintah Allah. Hana lôn meutuhan kecuali dengan Allah. Hana lôn teurimong perintah kecuali perintah Allah. Óh lheueh nyan lôn hana lôn teurimong larangan kecuali ata nyan nyang geularang lé Allah. Tujuan udeb tanyoe dalam dunia nyoe, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Nyoe tanyoe ka lahé keunoe dunia. Islam ka lheueh tateurimong melalui pemberian Allah. Ngon sabab tanyoe lahé bak mak nyang Islam, ayah nyang Islam, kita kontan menjadi ureuëng Islam. Kullu mauludin alal fitratil Islam. Mandum aneuëk manyak nyang lahé u dunia inong dan agam, aneuëk nyan geukira bersih dalam pandangan Allah, bersih dalam Islam. Keucuali barô hana bersih lé watée aneuëk ka rayeuk. Meunyoe ban trok ikeunoe aneuëk manyak mantong mirah, mantong ubit, mantong payah tatingku-tingku, tasayang-sayang. Aneuëk nyan mantong meulengket deungon malaikat nyang beunama ibunda. Nyoe tanyoe ma, droeneuh ayah, nyoe tanyoe malaikat bagi aneuëk. Meunyoe dalam rahim beurôh jéh, na malaikat laén nyang kon geutanyoe. Meunyoe teukeudi mantong dalam rahim, Tanyoe mantong taéh dalam rahim ma, aneuk tanyoe mantong éh lam rahim tanyoe nyoe reutak-reutak nyoe, mandum na éh lam rahim sigoe-goe sapo. Di sana ada malaikat yang menjaga mereka. Malaikat nyang tukang peulimbot nyang geuboh nan deungon malaikat mawakil. Na goe tabeuet lam kitab, bak kitab Daqaiqul Akhbar. Malaikat mawakil nyan malaikat nyang tukang jak kalon jih dalam rahim, baroe jih geukalon tanyoe. Meunyoe tanyoe uroe nyoe teungoh tameungandong lam pruet tanyoe na malaikat. Nyang keujeuet manusia nyang teumasok nyang brat geusayang lé Allah. Nama Allah geupeuduek bak ureuëng nyang geupiléh lé Allah. Salah satu daripada nama Allah namanya Rahim. Ar-Rahman, Ar-Rahim. Nan teupat iduek Rahim, kon bak kamoe agam bak droeneuh. Ureuëng agam kon Rahim, almarhum. Bak ureuëng agam, meunyoe bak droeneuh Rahim. Nyan Rahim nyan na bak tuboh droeneuh. Maka uniknya gaséh sayang nyang na bak ureuëng inong luar biasa. Allah Ta'ala titipkan calon makhluk yang akan datang ke dunia yang namanya manusia. Mandum Allah Ta'ala kubah dalam rahim, karena di situ ada kasih sayang. Geupareksa lé malaikat uroe dan malam. Óh watée tanyoe ka lahé keunoe dunia, tanyoe mandum ilée taklik idéh lam rahim. Peugah lé Allah Ta'ala, nyoe kah keuneuk lahé keu donya buka jak kubek, tapi hai manusia, meunyoe kah ka jak keudeh, enteuk nyoe kah hana lé nyoe. Nyoe malaikat-malaikat nyang na sajan droe keu nyoe, nyang jeungeuek-jeungeuek droe keu lawét nyoe, nyoe hana lé. Susah deh. Geutanyong, tatanyong lé geutanyoe mandum, "Ya Allah, meunyoe teukeudeh hana lé malaikat soe jaga kamoe ideh, ya Allah?" Neupeugah lé Allah, "Akan Aku berikan malaikat yang baru kepadamu." Kiban hi malaikat nyan, malaikat nyan leubeh hebat daripada malaikat inoe. Malaikat inoe paling-paling lagée nyoe sagai, tapi meunyoe malaikat ideh singoh leubeh hebat lom. Malaikat nyoe soe nan di Allah, nyoe malaikat nyoe nan malaikat mawakil. Malaikat yang Aku utuskan untuk mewakili melihat keadaan. Meunyoe ideh donya soe, ya Allah, meunyoe lôn ka trok keudeh soe malaikat lôn. Di sana kamu punya malaikat yang bernama bunda, mak, ummi, ibu, ataupun macam-macam. Dan ada malaikat yang lain yang memperhatikan kebutuhanmu. Siapa? Dia itu bapakmu. Aneuk miet begitu lahé nyan klik mandum sabab hana empat malaikat. Nyan ban lahé nyan klik pajan seungab nyang neumaya nyan, até geucok lé ma. Cok lé ma geupeujam. Nyan ma nyan muphom, nyan keuinan hayeue ureueng inong. Hugôb tatu'oh tanyoe, taturi klik hugôb, taturi klik grah, taturi klik deuk, taturi klik teungeut. Mé tajok bak abui. Panyang umu geubri lé Allah. Wah, macam. Maka watèe ka trok keunoe lé geutanyoe, nyoe geutanyoe kana keunoe mandum, Allah Taala neupeugah. Nyang kana nyoe, nyoe geutanyoe ka trok keunoe mandum, nyoe na mak mandum tanyoe na ayah. Tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk nyoe mak tanyoe ladôm ka meuninggai, meunyo awak nyoe ladôm na mak na ayah nyang ka meuninggai, ataupun mantong na saja. Allah neuingatkan, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Nyoe tanyoe nyoe ureueng Islam mandum. Islam geutanyoe rumpok bak meulalui atau geubri lé Allah meulalui mak dan yah. Allah memaksa semua manusia yang telah berada dalam dunia, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan mati kecuali dalam Islam. Bèk mita-mita peukara, bèk peugöt-peugöt buet, nyang buet nyan watèe maté tanyoe trok malèk mawöt, sehingga reuloh Islam geutanyoe. Hareuem maté woe bak Allah, hareuem tajak keubah droe dalam lampôh jeurat, bèk ilèe talôb dalam liang lahat, kalau seandainya kita belum bisa menjaminkan dengan keyakinan yang sebenarnya, maté tanyoe dalam iman, maté tanyoe dalam Islam. Seulama gohlom na keujadian aman tanyoe, gohlom deuh tanda-tanda watèe maté tanyoe seulamat iman Tuhan, maka jangan pernah merasa aman walaupun sedetik. Bèk ilèe takira droe teuh bahagia walaupun hanya sementara. Bahagia dan tidaknya bukan tergantung kehidupan fasilitas di dunia, tetapi nyang peureulèe taberjuang geutanyoe uroe nyoe, bagaimana caranya maté tanyoe beugeutueng lé Allah. Allah neupeugah, "Hareuem ka maté kawoe bak lôn," walaupun maté nyan hana pat tunda, walaupun maté nyan hana pat elak. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Jangan pernah bermimpi bisa lari daripada kematian. Mandum tanyoe akan maté. Allah neupeuingat, bék maté keucuali dalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Jangan lakukan dosa. Bagaimana caranya? Jangan biarkan dirimu dalam kebodohan. Al-jahlu ra'sul khabisa, dasar kejahatan karena kebodohan. Watée ka bangai hana lé taturi agama Allah, nan teupeue keujadian? Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin. Watée tanyoe han tatueng agama Allah, oi lôn kutueng agama Allah, meunyoe tueng agama Allah Taala peugah hana beuet, pakon le that alasan droe hana jak majlis taklim. Oi lôn pulan, lôn pulen, silahkan cari-carilah alasan nyang bék singoh meudaleh gob. Lôn malam nyoe ureuëng droen han meudaleh ngon lôn. Lôn juga han meudaleh ngon droeneuh. Tapi ma tanyoe, yah tanyoe akan geupeudaleh lé Allah. Meunyoe aneuëk nyang ka trok keunoe dunia nyoe, tanyoe uroe nyoe nyang ka abéh karek rayeuk, tanyoe na ma, tanyoe na yah, bahkan seubahagian mak dan yah tanyoe ka geuwoe dalam alam barzakh. Ingat syedara meutuwah, Allah ka lheueh geupeugah, "Nyan aneuëk kah hamba lôn, kutitép bak kah, nyoe nyang inong nyang agam, nyang bajée-bajée putéh nyoe aneuëk-aneuëk TPA nyoe, nyoe aneuëk tanyoe ma." Ingat, mereka ini titipan Allah. Hamba Allah geujok bak geutanyoe. Mereka Allah Taala titip dalam keadaan suci. Mereka tanpa noda, mereka tanpa dosa, mereka bersih daripada noda-noda yang mengundang marah Allah. Maka trok awak nyoe bak geutanyoe. Meunyoe hana gét tapeutimang, hana gét tajaga, hana gét taarahkan, Allah geupeugah, "Meusidroe pih awak kah, bék kawoe bak lôn keucuali Islam lagée kujok bak ma keumeunan kapuwoe bak lôn." Kiban Islam nyang beutôi? Syahadah, meurunoe ileumé tauhid beubeuna. Nyang meurunoe iktikeuet 50. Tauhid nyang pasti-pasti. Tauhid inti lé meurunoe. Na Allah na, soe peugah na Allah. Pat neupeugah, bak droe na Allah. Soe tukang deungoe, droe Allah. Lam Quran neupeugah, "Wa iza sa'alaka man khalaqas samawati wal ard la yaqulanna Allah." Tentang wujud Allah Taala itu ada ayatnya. Muhammad, kalau mereka bertanya kepadamu siapa yang menciptakan langit dan bumi, katakan Muhammad, Allah. Allah Taala itu ada. Kiban na Allah beda ngon na manusia. Na Allah adalah na zat. Wujud Allah wujud zat, sedangkan wujud makhluk adalah wujud ijad. Nyang inan beda. Na Allah Putra nan rumoh meuteue ataupun nyoe peudiung nyoe. Nyoe peudiung nyoe na soe peugöt, bunoe mimbar nyoe na soe peugöt. Man ureuëng peugöt mimbar, mimbar. Nyoe. Soe nan nyang peugöt nyoe bunoe? Soe nan nyoe? Gus Syafi'i. Nyoe kupi nyoe. Nyoe kupi nyoe. Kan, kan? Ata geupeugöt lé gobnyan. Man nahi kupi nyoe. Nahi po. Salah. Maka uroe nyoe di saat bermacam-macam terjadi pemahaman-pemahaman, nyang pemahaman nyan meunyoe salah-salah bak tamuphom, reuloh. Dai lôn kon nyan tugaih meulayeue kiban tak peugah nyan nyoe ureuëng deungoe mumang mandum. Ka. Jadi tauhid-tauhid dasar nyoe payah peurunoe ilée. Peurunoe keu aneuk miet tentang tauhid dasar. Óh lheueh nyan barô seumayang. Allah Taala na geujok iman, na geujok Islam. Jaga iman itu yang benar. Artinya selamatkan imanmu. Meunyoe geutanyoe ka beriman langsung Islam. Awaluddin ma'rifatullah. Dasar agama kenal Allah. Kalau kamu mengakui Allah, maka akuilah yang diperintah oleh Allah untuk mengakuinya. Termasuk mengakui Nabi Muhammad itu Rasulullah dan na rasul-rasul yang lain yang ka lheueh geukirém lé Allah. Meunyoe tanyoe ka taakui na Rasulullah, maka Allah Taala ka lheueh geupeugah bak Nabi Muhammad melalui dakwah, melalui wahyu, melalui hadis, "Aqimis shalah, wa'tuz zakah." Ada salat, ada zakat. Antara sembahyang dengan zakat tidak bisa dipisahkan. Artinya, agama, harta, berjalannya agama karena ada bantuan harta. Dan harta itu tak akan bermanfaat kalau seandainya, arti harta, harta itu tidak bermanfaat untuk agama kalau seandainya yang punya harta tidak mau menjalankan salat lima waktu. Meuikat-ikat muka hana ho tapinah. Iji mata rantai. Hana pat tapisahkan, meunyoe taneuk peugah logika kan. Kiban ilée Islam. Islam lagée peudiung nyoe. Nyoe peudiung nyoe na peuet boh tamé. Tha, dua reukeue, dua reulikot. Seumbahyang, jakeuet, puasa, haji. Nyan tamé tok nyang kana. Pakon peudiung nyoe item dong? Karena tapeudong ateueh tanoh nyang sari. Pakon hana rubah? Kareuna tapeudong ateueh tanoh kreueh. Pakon hana soe pinah? Kareuna tapeudong lam lampôh droe. Ci peudong, peudiyong nyoe ikeue keudè gob ka bunoe ka itot. Nyang keujeuet lam ileumèe tauhid nyoe hanjeuet na taklid-taklid keudè. Hanjeuet ikot-ikot gob barang-barang gaho. Pastikan imanmu milikmu. Boleh kamu mencari ilmu melalui orang lain, tetapi keyakinan itu mesti ada padamu. Saboh tiang gadôh, nyoe peudiyong nyoe hai deuh. Meunyoe gadôh dua boh, mugom. Meunyoe hana meusaboh, nyan hana pat tapeuleumah. Nyang keujeuet gura, meunyoe ureuëng geupeugah droe Islam, seumbahyang tan sapeue-sapeue han, rukon Islam hana berjalan, maka kamu itu salah dengan Allah. Allah geupeugah, "Hai manusia, kah kupeulahé u donya, kujok bak mak, kujok bak ayah. Ayah droe keuh, mak droe keuh nyan ureuëng teurimong amanah, makhluk nyang teurimong amanah lôn." Geupeusan lé Allah Taala bak ma bak ayah, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Sebelum Allah Taala geupeusan ata nyan, Allah juga na geupeusan, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Nyan bak Quran rayeuk. Na tanyong na bak Quran ubit. "Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Artinya lam Quran rayeuk lom. "Inna laka fathan mubina. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un." Lé meucab. Óh lheueh nyan bak Quran ubit lom. "Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Tanyoe le that berkeluh kesah, padahai aturan nyang beutôi gohlom tapeujak. Tanyoe ka lheueh tapeugah salah gob sabe, hék tapakat hai tem jah kon nunggu. Tanyoe na sejarah Al-Quran nyan tempat mengenang, melihat bagaimana perjuangan dakwah Rasulullah. Pakon Nabi dudoe phon ilée payah geuplueng dari Mekah keudéh u Madinah. Watée Nabi neuwoe dari Madinah keunoe Mekah, peue neupeugah lé Allah? "Iza jaa nasrullahi wal fath." Meunyoe ka trok pertolongan Allah, "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Akan kamu lihat orang yang menerima agama Allah, dakwah itu akan segera datang dan mereka menerima dengan lapang dada. Nyoe tanyoe nyoe kan ramé tanyoe mau. Padahai nyang pakat peugah acara tho, sidroe, dua droe, lhée droe, peuet droe, panitia nyoe tho, aneuëk teuk. Aneuëk tanyoe nyoe ubé-bé nyoe jeuet keu panitia geupeugah haba deungon gurée. Trok geutanyoe uroe nyoe malam nyoe keunoe meureutoh droe. Ubé-bé raya trok ureuëng keunoe. Kenapa? Karena keikhlasan yang ada pada mereka. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Kiban cara tapeugah haba ngon ureuëng beuitem patéh, beuramé ureuëng deungoe bak idawa. Fasabbih, teruslah bertasbih kepada Allah. Wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Geutanyoe nyang ka rhoh dalam kebaikan, bék tapike langsong geutanyoe ka timban dalam syeuruga. Gohlom nunggu. Tobat dulu. Tobat dulu beutôi. Ka. Bak droeneuh na Islam nyang neucok bak mak. Mak droen geupeutanggong jaweueb lé Allah, Islam droen bék gadôh beuh. Lôn peuingat mantong, nyoe meuteukadi nyang na mak, mak droeneuh, ayah droeneuh ka geuwoe bak Allah, berarti nyoe neuingat, ilôn nyang lôn peugah nyoe bak droe lôn. Pakon lôn peugah tanyoe bak droe lôn, ayah lôn na geupeusan bak lôn, neuk meutuwah, meunyoe teukeudi maté lôn, agama kah ka jaga beugét, bék sampai meukarat lôn. Ayah lôn ka geuwoe bak Allah, watée geuneuk woe bak Allah hana geureumpok peugah tanyan, ma ayah droe na biya ureuëng malém nyan, kon. Tapi ayah lôn na geujak ék-ék beuet na majlis taklim di gampông. Meunyoe dasar pekerjaan droe geuh, meunyoe buet droe geuh ayah lôn adalah guru sikula. Ha, guru sikula jameun. Até keuneuk meuninggai na neupeugah. Karena ka geudeungoe-deungoe meulasah. Dan lôn ata nyoe lé lôn deungoe bak gurée lôn, dudoe na geupeugah lé ayah lôn, bék sampai gara-gara kah meukarat lôn deungoe. Agama awak kah geupeutanggong jaweueb bak lôn lé Allah. Sajan kah meunyoe kuwoe lôn na adoe keu lhée boh, ka jaga siat agama adoe keuh, lagée lôn kujaga agama kah, ka tulông jaga siat agama ma keuh, karena kah aneuëk nyang tuha, darah lôn na bak kah. Nyan kheun ayah lôn. Allah Taala neupeugah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keu kawoe lam kuruek, kajak woe bak lôn, iteubiet nyawöng, teusuet nyawöng dalam badan, bék sampai hai insan, nyawamu keluar meninggalkan badanmu, sedangkan imanmu dirampas oleh syaitan. Nyoe wajéb tatanggong jaweueb mandum. Droe nyang kana aneuk, padum boh aneuk, peuet boh sapo, dua inong, dua agam, ataupun peuet agam man, ataupun ban peuet inong. Leupah tanyoe tawoe bak Allah, tuboh tanyoe geuculok dalam alam barzakh, darah tanyoe nyan keuh na bak aneuk. Na darah ma inan, na darah aneuk. Maka keupada mandum mak, keupada mandum yah, droe na aneuk, droe na ma, na ayah neuh. Neupeugah bak aneuk droe neuh, "Lôn nyak mak droe keuh." Peugah lé ayah, "Lôn nyak ayah droe keuh." Maka Allah Taala geupeugah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Jangan sampai hancurnya imanmu nanti di saat kejadian tawoe bak Allah, gata kawoe bak lôn, bék sampai hai manusia kah kawoe bak lôn teungoh tuwoe keu lôn. Pakon ék tuwoe? Tulhikum amwalukum wala auladukum. Ipeungeut lé aneuk, ipeungeut lé keuluwarga, ipeungeut lé semuanya. Meunyoe biet geutanyoe tapeulalée droe ngon aneuk, gadôh peutrôt-trôt ngon aneuk, lé lakoe peutrôt-trôt ngon peurumoh, lé peurumoh peutrôt-trôt ngon lakoe. Artinya hana tajak pakoe haleue ngon hareuem. Geutanyoe hantom peureunah taimbangi keuhidupan. Ureuëng gét teungku na cara teugeuneuek peugét lé Allah. Gohlom teuntée ureuëng gét gét sabe-sabe, ureuëng brok brok sabe-sabe. Tapi ramé ureuëng nyang brok dudoe gét. Kiban cara ék gét? Meurumpok tanyoe ngon ureuëng gét-gét. Ladôm lakoe beu seumayang, até meurumpok peurumoh dudoe ka jeuet geuseumayang. Nyan peurumoh nyan gohlom sabe-sabe sajan lakoe nyan. Na watée Allah Taala peurumoh nyoe geucok pulang, peue keu meuninggai ataupun kiban-kiban cara lé. Nyan bék beungéh teuh, bék tajak kheun ladôm ureuëng keucewa. Ka hana ka seumayang lé goe, hai ka seumayang lé droe, ka hana peurumoh kulét ka meuninggai. Peugah hana seumayang lé, pane na lakoe-lakoe ka icok igoe. Nah, ureuëng nyang jeumah keu bacut, na kutoh ulée-ulée peugah, lakoe paih bacut nyoe, pane na lakoe ka pungo, ka lagée awai lom lom nyoe. Kan meunan lu. Pakon Allah Taala geupisah ureuëng peuna geutanyoe bak keubaikan? Meunan cit nyoe, nyoe balée peungajian nyoe. Ramé ureuëng jak beuet, ramé aneuk miet jak beuet. Adakah ini akan selamanya begini? Seulama mantong na gurée inoe mandum? Mungken lagée gurée lawét nyoe ramé na ureuëng. Tapi na watée teungku singoh Allah Taala geupinah saboh-saboh, karena tak ada yang abadi dalam dunia ini. Ramé aneuk miet han item jak beuet gara-gara hana gurée kadang ilée, hana gurée droe, ataupun macam dan pulan. Maka nyan bék peugét keu alasan. Pakon Allah Taala geupeupisah? Allah geupeupisah karena na alasan. Peue alasan? Allah ingin melihat, adakah kamu baik karena orang itu ataupun kamu baik karena diriku. Kalau kamu baik karena mereka, mereka telah tiada, cukuplah sudah kebaikanmu. Tapi kalau kamu berbuat baik karena-Ku, Allah Taala sabe-sabe lagée biah. Bék meudaleh-daleh ngon gob. Maka geutanyoe geuyue mita ureuëng nyang gét-gét dalam udeb, geuyue mita ngon gét. Kiban ilée ngon nyang gét? Carilah persahabatan, carilah pertemanan. Kalau kamu bertemu dengan orang itu, kamu akan teringat apa tugasmu yang diperintahkan lé Allah. Lagée nyan teungku geuyue mita ngon. Han geubi meungon, watée tameungon ngon ureuëng nyan, toh tanyoe deungon berbuat maksiat. Nyan nyang phon. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Pesan nyang pertama, keu lôn dan keu droeneuh, bék maté tanyoe keucuali dalam Islam. Kiban makna bék maté keucuali dalam Islam? Beumaté tanyoe dalam iman. Kiban cara tanyan? Jangan lakukan dosa. Bagaimana bék rhot dalam dosa? Jangan biasakan diri dalam kejahatan. Nyang teuh kejahatan, apa saja boleh. Semuanya nyang geularang lé Allah, nyan sama dengan ata nyan payah takubah. Man ka lheueh takubah meuriwang-riwang woe lagoe, mantong na ukam dosa nyang gohlom geupeumeu'ah lé Allah. Bertobatlah. Peue teuma dosa nyan, droeneuh leubeh neuteupeue. Tanyoe na tapeugah keu gob, na takhianat gob, na tapeungeut gob, macam-macam lah. Nyan dosa-dosa batin nyan dum payah tajak teungku talakée meu'ah. Ka, nyang keudua. "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qaulan sadida." Walyakhsya. Wahai orang yang beriman, takutilah kepada Allah. Pakon payah geupiôh droe keu Allah, situgaih tanyoe sibeuteumeumakot keu Allah. Soe nyang yö keu Allah, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Nyang yö keu Allah adalah ureuëng nyang na iéleumé, iéleumé teuh, iéleumé nyang bermanfaat. Nyang teuh iéleumé bermanfaat, bermanfaat hana manfaat iéleumé tanyoe beutatong turi. Intan teuh nyang geukheun iéleumé bermanfaat. Iéleumé bermanfaat adalah ilmu yang dapat menyelamatkan dirimu daripada neraka. Tanyoe iéleumé dum, tajak beuet na, majlis taklim rata sagoe na. Akai meulimpah brok, Nyan ileumèe nyang na bak geutanyoe, ileumèe sôk, ileumèe hana göt. Gohlom teuntèe watèe geutanyoe ka tajak beuet nyan ka jeuet laju gohlom. Nyang payah tameudoa bak Allah Taala, ileumèe adak hana geubi le that hana peue-peue. Tapi ileumèe nyan beubermanfaat. Kiban makna ileumèe nyang bermanfaat? Nyang geukheun ilmu nyang bermanfaat adalah ilmu yang dengan ilmu itu kamu lebih tahu siapa Allah. Soe Allah? Allah adalah yang menciptakan semuanya. Allah yang memerintahkan padamu kebaikan. Allah yang melarang kamu pada kejahatan. Bèk tapeugöt permusuhan. Nan turi lé musoh tanyoe. Tanyoe gadoh tapeugah-peugah bak ureueng nyan jih musoh ma lôn. Tapeugah bak aneuk teuh, "Nyak, nyan bèk kameungon beuh, nyan awak peungeut nèk tanyoe, ka tanda 18 boh keuturonan." Nyan meunyoe maté hana payah ka saweue pakon, nyan keuh jih ureueng cok yah tanyoe. Na ureueng inong geupeupulông lakoe geuh nyan. Geuwasiet bak aneuk geuh. Nyan jih nyan, nyang tukang cue yah geutanyoe poh 3 malam jih. Nyang ka jeuet tanyoe uroe nyoe lagèe nyoe. Bukan itu musuhmu. Nyang teuh si musoh tanyoe, Nabi ka lheueh neupeugah, "Asyaddu a'daukum nafsukum," musuh terbesar dalam hidupmu bukan orang lain, tetapi dirimu. Musoh tanyoe nafsu teuh. Nyang teuh nyang geukheun nafsu, nyang bukan Allah, itulah nafsu. Allah na neubri peurintah, teumasok peurintah Allah Taala pulan-pulan, pulen-pulen, lé nafsu ipeugah bèk. Musoh terbesar dalam udép tanyoe adalah musoh tanyoe. Musoh nyang terbesar dalam udép tanyoe adalah nafsu tanyoe. Nafsu selalu mengarah pada kejahatan, sedangkan Allah memerintahkan geutanyoe pada kebaikan. Allah neukheun, "Wal yakhsyal ladzi." Takutilah, wahai manusia, meunyoe gata ka lôn bi aneuk inong ataupun agam, nyang peureulèe tatimang-timang lé gata, hai ma dan yah. Nyoe tapeugah haba ikeue ma, ikeue ayah nyang na aneuk miet TPA nyoe pat. Idroe neucok aneuk neujak titép bak gurèe. Lé gurèe ka geubantu. Neuingat syedara meutuwah, rayeuk that tanggong jaweueb ureueng nyang tukang teurimong aneuk gob. Ilôn nyang ka jeuet susah lôn, ilôn nyang na ureueng jak jok-jok beuet aneuk miet bak lôn nyan, ya galak lôn, lôn teurimong. Peue sabab? Iya lôn reuloh jih buet lôn. Takot-takot jih hana teuhoreumat dalam agama nyoe, hana teuhoreumat dalam dunia nyoe, meudaleh lôn, dan uroe kiamat lôn singoh beurusan. Itanyoe nyoe ka meusapat-sapat di dalam gampông nyoe ramé-ramé. Nyoe mandum singoh meurusan tanyoe deungon Allah. Geupareksa lôn roh droeneuh sibagoe saksi. Geupareksa ureueng droen roh lôn sibagoe saksi. Geuhôi lé Allah, na kajak u gampông pulan pakon hana kapeugah. Ilôn lôn peugah bak Allah, ka lheueh lôn peugah, ya Allah, tapi awaknyan hana jideungoe. Singoh droeneuh peugah lom, ya Allah, na geupeugah, tapi hana geupeugah, geudeuh-deuh ku. Hai kudeungoe lé ku awak laju. Dudoe geuhôi lom-lom lé Allah. Keupeue ka deuh-deuh? Kareuna ayat kupeutreun sibagai wahyu. Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah. Kuyue peugah beugöt-göt. Ka lheueh kupeugah beugöt-göt, ya Allah. Tapi aneuk miet ureueng nyan surah-surah. Mun tameudawa, teuideh sabe-sabe deh. Bèk tameudawa lé, artinya taci peutimang ubé-bé mungken. Allah Taala geupeugah, "Lau taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Nyang peureulèe tapeuyö, hai mak, hai ayah, hai abang-abang meutuwah, meunyoe droen meuninggai mak, meuninggai ayah, na adoe inoe dalam donya nyoe, nyan amanah nyan rhot ateueh droen, amanah adoe. Amanah yah bak nyang na bak adoe, nyang na bak ma, rhot ateueh geutanyoe. Peue nyang geupeuyö droe lé Allah? "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa." Maté tanyoe tawoe bak Allah, aneuk geutanyoe gohlom ijong seumayang. Maté tanyoe tawoe bak Allah, aneuk geutanyoe mantong dalam dosa gohlom ituri Allah. Din awai din, awailuddin ma'rifatullah. Awai agama Tuhan beutaturi bèk hana meuriri ka tapeucaya. Iman, Islam, tauhid, makrifat, watèe meusapat geukheun agama. Ci peutimang ata peuet macam nyoe lé. Jok keu aneuk, beumuphom jih. Khafu alaihi. Bèk ilèe teuh peuyö keu hana péng aneuk. Itanyoe susah uroe malam tamita harta, uroe malam tayakoh peuleumo cocok uroe luhu-luhu tan. Peugöt, ngat na pusaka keu aneuk. Itanyoe sibok takeubah péng keu aneuk, tingat teumanyong maté tanyoe hana pusaka aneuk. Hai, bèk bangai. Pakon bèk bangai? Meunyoe tanyoe gadôh tamita péng keu pusaka aneuk, itanyoe nyang ka udép lawét nyoe na tateurimong pusaka ayah teuh. Oi, lôn na kuteurimong pusaka ayah. Meunyoe andai kata hana pusaka nyan, ék maté teuh. Han. Pakon han? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu makhluk pun yang terlahir ke dunia kecuali makhluk nyan ka lheueh geutanggong rezeki lé Allah. Leubeh-leubeh ureuëng nyang ka geujak mita ileumèe agama, dubna tamita ileumèe agama sampai meureumpok keuyakinan, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Tak perlulah kamu mencari uang siang dan malam, karena jatah yang Allah Taala berikan kepadamu, walaupun tanyoe hana tamita, ata nyan tetap geuseudia lé Allah. Nyoe keuyakinan nyoe beuna, Bu. Khafu alaihim, nyang peureulèe tapeuyö droe teuh keu aneuk, meunyoe aneuk hana ituri Allah, aneuk hana ituri agama. Falyattaqullah, hai mak hai yah, khafu alaihim. Nyoe nyang peureulèe tabayang-bayang, meunyoe meuninggai tanyoe malam nyoe, aneuk tanyoe singoh ék seulamat agama. Nyang meunyoe hana seulamat agama aneuk, hana seulamat tanyoe. Uroe kiamat singoh tanyoe keunong jih keunong até jak ateueh tutoe siratal mustaqim. Ma ngon yah aneuk mumat-mat, saboh rhot mandum payah grob u yup. Meunyoe aneuk rhot lam nuraka, ma ngon yah payah jak cok aneuk. Allah geupeutanggung jaweueb, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Kupeuhareuem kah katamong lam nuraka lôn. Soe nyang rhot nyang tanggong jaweueb kah, jak cok, geupeugah lé Allah. Ayo, Bu. Nyoe hana teuabeuet kon peurtolongan Allah Taala, hana cara. Falyattaqullah, nyang peureulèe tanyoe tapeuyö droe keu Allah. Keupeue tapeuyö droe keu Allah? Pat nyang peureulèe tapeuyö droe keu Allah? Bak geuyue peuyö. Teumasok nyang geuyue peuyö droe lé Allah keu Allah, yö keu aneuk. Nyan inan teutakheun yö keu aneuk, berarti na ma ngon yah nyang teumeureuka deungon aneuk. Aneuk beutaat keu yah, peurumoh beutaat keu lakoe, lé ma ngon yah beutaat keu aneuk. Kiban taat keu aneuk? Jaga aneuk lagèe peurintah Allah. Tataat keu Allah hana tataat keu aneuk, han tajaga aneuk bèk rhot lam nuraka Allah. Ma ngon yah geukira manusia nyang durhaka. Meuikat-ikat lam Tanyoe tapeugah agama untuk glah droe teuh. Maka keusimpulan nibak malam nyoe, Allah Taala neukheun dalam ayat nyang laén, "Huwallahul ladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Pakon ilèe na udép lam donya nyoe? Kenapa Allah menciptakan kehidupan dan kematian? Nyoe, abéh nyoe, alhamdulillah, ka tapadai untuk malam nyoe. Oh, nyoe ka dua. Ka abéh ureueng tadi. Nanti ngai ureueng gagah kai tu. Nyoe lagèe janji lôn lam lawét nyoe, ka lheueh lôn meujanji ngon ureueng nyoe. Nyoe mak inoe geujak ureueng nyoe geujak phôn céléng siat neujok péng ubé-bé na mudah asai beuleu. Ha, ubé-bé na mudah pih beuleu, kok beuleu peureulèe péng. Kon keu lôn. Lôn hana payah bak lôn, bak keu lôn bèk neubi hana peue-peue. Aneuk yatim idéh dayah lôn nyan aneuk lôn, hana payah neujok lé ureueng droe. Meunan cit ata lôn nyang na idéh jih nyan tanggong jaweueb lôn nyan hak lôn, ureueng nyang jak-jak nyan urusan ureueng nyan lah. Teutapi malam nyoe lôn keuneuk mita sumbangan untuk rumoh BMU nyang taneuk jok keu mualaf. Di Aceh Selatan, di Abdya, Labuhan Haji Barat, na rumoh dua boh teungoh tapeugöt. Nyoe gohlom tamulai, ka na gohlom sép péng. Barô na péng 40 juta, peureulèe péng 115 juta untuk dua boh keuluwarga mualaf nyang na di Labuhan Haji. Mualaf nyan dari Tapanuli geutamong Islam di Aceh Selatan. Hana rumoh nyoe mantong geuéh ateueh tanoh bak kios gob. Meunyoe neukalon bak peue nan bak media, neukeutik meuseu BMU Pusat, nyan deuh rumoh teumpat gobnyan duek lawét nyoe, bak binéh jalan bleuet gob peukat-peukat ibi siat untuk teumpat duek. Trok bak tingkat tanoh-tanoh payah tabloe, kareuna hana mungken geuangkot tanoh di Tapanuli, pakon keubah meulampôh gob. Maka memang ada nyang peugah lagèe tanyoe peugah rumoh nyan sama lagèe ureueng pinah buluka lam tabeusi. Ha, kiban keuneuk mé tanoh ipat dari Tapanuli, payah bloe tanoh untuk dua boh kapling. Dua boh rumoh 65 juta abéh péng, tapeugöt rumoh biasa, rumoh tiplek-tiplek nyan ata ka jeuet keuduek lé hana tapeugöt beton lé kareuna meukarat. Ureueng dalam keuluwarga nyan uroe nyoe sikureueng droe. Berarti mualaf nyang saboh keuluwarga nyang muda dua geuh, gohlom na aneuk miet, mak gobnyan ngon ayah gobnyan na adék geuh tujoh droe, sikureueng droe ureueng. Nyan gobnyan ka geukeubah agama nyang salah geujak bak geutanyoe. Bèk sampai syedara meutuwah trok syedara jak cok lom desya teumandum. Man ureueng inan pakon hana? Na, ureueng daerah Labuhan Haji juga teungoh geupeusapat. 10.000 sapo tajok malam nyoe, insya Allah meutulông. Dan han kaya tapi ngon péng 10.000 nyan. Teukeudi tacok péng 10.000 takeubah. Ék meutamah kaya deungon péng 30 ribèe? Ha, teukeudi meunyo tajok ék gasien teuh? Hana cit. Maka uroe nyoe meunoe, lam BMU nyoe kan, ramé ureueng jok péng bak BMU, ureueng kaya-kaya. Nyang teuh ureueng kaya ureueng hana peureulèe keu péng, teukeudi meunyo na pih hana geudôh lagèe. Hai 10 ribèe ho deungon bah. Jok gob jok deh. Jadi nyoe seumoga nyang lôn peugah nyoe na peumahaman, beuklam idéh-idéh, ya beuet budi na meureumpok 2 juta sekian. Malam baroesa di Luh na meureumpok 3 juta siteungoh. Nyoe cit ka lôn jazam, lôn jak mita baju-baju sapat. Malam singoh insya Allah acara santunan yatim Siti Sineudol, lôn meudoa beuseuhat, lôn beu lôn jak walaupun jiôh. Sabab nyang peurtama luwah saweue aneuk miet nyan, bèk sampai desya pih lôn Allah. Ka hana kureumpok jak saweue tiep uroe, ék tiga kuat geusuek ulèe berarti lôn ka lheueh. Meunyoe geupeutanyong lé Allah Taala singoh ka lheueh lôn peugah, "Ya Allah, ka lheueh lôn jak tiga." Teuma pakon hana kajak lé, kadang-kadang ilôn pih umu gohlom teuntèe panyang. Dan malam singoh akan lôn mita di daerah jih nyang tausahakan buleuen 11 nyoe, peuteungahan buleuen 11 beuka jeuet tamulai tapeugöt rumoh. Sayang mak, mualaf hana rumoh. Walaupun aneuk yatim lam gampông pih cukup le gohlom na rumoh, tapi meunyo tameutem-tem mandum seuleusai. Maka dalam hal nyoe, keubeutulan ka tapeugah nyoe meuikat ngon ceurita laén. Allah neupeugah, "Huwallahu alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Geutanyoe sering hana tapeurhatikan. Ka jeuet jak, ka jak ju. Ha, jak ju, peuduek ju, peutrép-trép dikeue geuh, mi hana geujok ju, mi ka mina-mina. Nah, mi nyang geujok 5 ribèe ka tamah. Nah, beuleuleuen ju. Mi agam-agam hana tabloe rukok, saboh bungkôh hana buku. Ha, tameuseudeukah keu mualaf. Mi hana, teungku pih hana jak droe nyan keudéh neujok, sabab nyan titipan Allah Taala bak geutanyoe. Sama ngon yatim teuh nyan. Bahkan leubeh bak yatim piatu meusyahara itan lé. Jak aju meunyoe mantong dit ka pusoh nyang kana riwang lom sampai habéh péng ka lakèe. Kon keu lôn sabab hana peue-peue geubi lé ureueng insya Allah. Gèt-gèt that akai ureueng jak beuet boh geujok. Hai, ho keuh. Inoe lheueh ka bileueng mandum kan, kangieng padum na, meunyoe dit lheueh ka bileueng treuk, meunyoe hana trok meu-5 juta, ka liwang meudua lhèe goe, gohlom thép, ka cok tông, ka jok bak keuchik. Ha, bak keuchik geudepat cok keudroe nyan. Ha, nyoe urusan lôn ngon bak keuchik. Ka. Nan deungoe lé mantong. 3 minét treuk. Allah Taala neupeugah, udép dalam donya nyoe siat. Na udép, na maté. Huwallahu alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dalam donya nyoe ma, Allah Taala neumulai pemberitaan dalam Al-Quran, "Huwallahu alladzi khalaqal mauta." Allah Taala telah menciptakan kematian, sedangkan terbalik daripada kejadian, geutanyoe begitu lahé donya nyoe udép, tapi nyang geupeugah lam Quran, Allah Taala awai geupeuna maté. Huwallahu alladzi khalaqal mauta, Allah lah yang menciptakan kematian. Dan Allah pula yang menciptakan kehidupan. Pakon 'oh watèe tangieng keujadian bak geutanyoe, awai udép dudoe maté, hanyoe teungoh udép, dudoe barô maté. Rupanya kon meunan. Manusia nyang lahé dalam dunia nyoe, rata-rata ban lahé geupeugah udép. Tapi jadèh udép ngon han udép manusia nyang ka trok dalam dunia nyoe, meunyoe teukeudi ureueng nyang udép nyan na ileumèe agama. Meunyoe udép tanyoe dalam dunia nyoe hana ileumèe agama, nyan phôn lahé tanyoe ka geukira janazah. Orang yang lahir ke dunia tanpa ilmu, tameuudép lam donya nyoe hana sapeue na, hana ibadat. Geutanyoe hana tapatéh peurintah Allah Taala dan jiôh deungon syariat. Sesungguhnya kamu itu orang yang mati. Dan Allah Taala neupeugah, "Wal hayata." Aku yang menciptakan kehidupan, Aku yang menciptakan kematian. Pakon na udép dalam dunia nyoe dan pakon na maté? Kedua-dua nyan sunnatullah. Allah neujaweueb, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah Taala peuna udép, Allah Taala peuna maté, supaya geutanyoe nyang mantong udép nyang gohlom maté, ngat taseumiké hai syedara meutuwah, peue atra nyang seudang geutanyoe lakukan inoe dalam dunia. Liyabluwakum, pakon na udép dan na maté, supaya kamu bisa berlomba. Nyoe tanyoe malam nyoe teungoh taikot perlombaan. Ureueng nyang kaya, maka silahkan peulé kaya. nyang kaya droen beumanfaat keu agama. Tanyoe ureuëng gasien geuyue peurlomba lé Allah. Allah neupeugét peurlombaan, ureuëng gasien sabe-sabe gasien. Neupeugét peurlombaan, ureuëng kaya sabe-sabe kaya. Neupeugét peurlombaan, ureuëng além sabe-sabe além. Geupeugét peurlombaan, para peujabat sabe-sabe peujabat. Nyang peureulée tapeurlomba peue? "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Udeb tanyoe siat dalam dunia nyoe, apa nyang geutanyoe miliki dalam saát nyoe, maka berlombalah, silahkan ikut lomba semuanya. Allah Taala neupeugét lomba pada lapangan nyang terbuka. Mandum na jatah ikot, droeneuh jeuet ikot, lôn jeuet ikot. Nyang peureulée geutanyoe beumeunang, tapi bék meuilanya gob. Permainan nyang geupeugét lé Allah Taala adalah permainan nyang adil. Soe nyang gohlom ikot, silahkan ikot. Ureuëng nyang ka ikot sama dengan pertahankan dalam ikutan nyang bener. Bék iri-iri keu gob, bék kheun-kheun keu gob, bék tailanya gob, bék demi meunang geutanyoe tailanya gob, bék ngat trok geutanyoe bak garis finish tailanya ureuëng laén. Han geupeuizin lé Allah. Dalam perlombaan nyoe, semuanya diajak untuk menang. Silahkan berlomba sesuai dengan kekuatan. Selama mantong ék taikot, ikot syara meutuah. Nyang na aneuëk, mé aneuëk dalam perlombaan. Artinya arahkan, silahkan berlomba. Putra jenis perlombaan. Apapun nilai yang mengundang pahala, maka semuanya termasuk dalam perlombaan. Geutanyoe na tenaga, berlomba dengan tenaga. Bantu agama Allah. Dan bék beungéh-beungéh keu ureuëng, bék peungeut-peungeut gob, bék ilanya-ilanya gob. Belajarlah yang sopan, ikuti perlombaan dengan sopan. Putra nilai nyang geuneuk jok lé Allah. Oh watée nyang geutanyoe trok bak finish, dah finish. Iza jaa ajalukum la yastakhiru sa'atan wa la yastaqdimun. Meunyoe ka trok finish, nyan sama dengan tanyoe ka geuseutôt. Watée nyan kheueh takalon nilai. Seumoga peurlombaan tanyoe kali nyoe, nyoe nyang tanyoe lakukan malam nyoe, ayyukum ahsanu amala. Di antara nilai-nilai yang terbaik, di antara peurlombaan nyang paleng lagak tanyoe ikot, seumoga ikutan geutanyoe malam nyoe. Meunyoe maté tanyoe malam nyoe ataupun maté singoh beungoh, seumoga Allah menjadikan amal kebaikan kita pada malam hari ini ayyukum ahsanu amala. Amal yang terbaik yang pernah kita lakukan. Meunan di ilong malam nyoe, mak. Nyoe ilong lôn jak ikot lomba. Ubé-bé ukuran ék lôn ikot teungoh sakét. Dalam pikeran lôn, lôn meudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe maté lôn malam nyoe, jadikan perlombaanku ini." Artinya, lôn peuhabéh teunaga lôn, lôn peuhabéh pikeran nyang na bak lôn, ubé ék lôn peubuet, ya Allah. Ini semoga menjadi amal terbaik yang pernah aku lakukan. Bék sampai lé geutanyoe, nilai kebaikan tanyoe malam singoh leubeh gét bak malam nyoe. Bék meunan. Usahakan makin hari nilai kebaikan geutanyoe makin lagak. Sebagai bonus pun, Allah Taala neupeugah, "Wa may ya'mal 'amalan shalihan falahul jannah tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada." Allah Taala geupeumeurdeka tanyoe singoh idéh. Bak apui nuraka singoh nilai perlombaan inoe, singoh uroe kiamat geutanyoe akan lewat bak tutoe siratal mustaqim lé tateurimong syafaat Nabi Muhammad. Nyang bék tanyoe jeuet keu pengkhianat. Perbanyakkan istighfar, salawat dan ahli kebaikan-kebaikan yang lain. Nanti pada hari kiamat, bonus pertama, selamat iman inoe dunia. Meunyoe iman ka selamat, aman di alam barzakh. Nanti pada hari kiamat, ayyukum ahsanu amala, akan aku berikan hadiah yang sangat layak, neupeugah lé Allah. Menurut kata ikot, menurut nilai, maka lôn akan adil, neupeugah lé Allah. Akan aku berikan kepadamu bonus. Apa itu bonus? Syurga yang indah adalah milik gata, wahai ureuëng yang ikut lomba dalam dunia. Maka, nyoe geutanyoe nyang mantong udeb berlombalah cara meutuah. Yang terakhir, yang kedua daripada yang terakhir, nyoe na jatah udeb bacut sapo bék lé tamayeuem-mayeuem. Dan bék lé tajak kheun-kheun keu ureuëng nyang gohlom jak, keu ureuëng nyang gohlom geuikot, tapakat syedara tanyoe ngat geuikot. Sabab teukeudi ka tapakat gob, geutanyoe pih meurumpok sinilai pakat bacut. Luqmanul Hakim geupeugah bak aneuëk, "Hai aneuëk meutuwah, uroe ka seupôt," geupeugah. Ka kalon aneuëk keudéh u barat, "Wahai anakku, cepatlah pulang. Hari sudah mulai senja, sebentar lagi matahari akan terbenam. Yang jelas, kalau matahari telah terbenam, kegelapan itu akan segera datang. Hai aneuk meutuwah, bék kamayem-mayem bak jalan kawoe beubagah. Mata uroe hana ipreh kah woe. Mata uroe ilôp lagée ilôp droe, kah nyang ka beukayah keukarat. Kakarat kawoe aneuk meutuwah. Bék sampai ilôp mata uroe kah tinggai lam seupôt. Kiban kaneuk jak aneuk meutuwah dalam seupôt-seupôt, seudangkan kah hana kamé panyöt, hana kamé peulita. Nyang geumaksud geupeugah lé Luqmanul Hakim, maté teungku hana meuteuntée. Nyoe tanyoe ka lahé, beugitu lahé tanyoe keunoe dunia, nyang na ikeue mata tanyoe teungku maté. Meunyoe ka maté teuntée seupôt, kiban taneuk éh dalam lampôh jeurat, kiban taéh dalam liang lahat, meunyoe geutanyoe hana tamé cahaya, artinya hana tamé iéleumé agama. Masalah uroe nyoe geutanyoe hana tarumpok ibadat, kadang mak geutanyoe sibuk ngon tapeutimang aneuk lain sebagainya. Na aneuk geukeubah bak geutanyoe lé Allah. Ingat syedara meutuwah, aneuk nyoe titipan Allah, inong dan agam titipan Allah bak geutanyoe. Tatitip aneuk nyoe siat bak teumpat nyang gét. Meunyoe memang han ék tapeutimang lé keudroe teuh, tajak jok bak ureuëng nyang tuoh peutimang. Kenapa? Karena iman mereka adalah tanggung jawab daripada orang tua. Iman dan Islam geutanyoe adalah tanggung jawab ma tanyoe, yah tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah Taala. Maka sama-sama tameubeutôi-beutôi, sama-sama tameuyak beuet-yak beuet, sama-sama na tameupeuingat-peuingat. Ilôn malam nyoe lôn peuingat ureuëng droeneuh, nyang kubri buet kon mak, teungoh lôn peuingat droe keudroe bang. Lôn nyoe manusia biasa, saya tidak lebih baik daripada ureuëng droeneuh. Lôn nyoe manusia biasa sama lagée droeneuh cit. Droeneuh jak keunoe neujak mita pahala, neujak tobat, neujak deungoe iéleumé nyang beumanfaat. Lôn malam nyoe lôn jak keunoe juga lôn jak ibadat. Neumeudoa bak Allah Taala nyang lôn peugah nyoe beuna manfaat. Beuna manfaat keu lôn, beuna manfaat keu droeneuh. Teutapi nyang lôn peugah nyoe kadang han item beumanfaat. Meunyoe andai kata nyang lôn peugah hana ikhlas. Kadang-kadang bunoe teungoh lôn peugah haba na hana aman ngon gara-gara suasana nyoe. Keuadaan tuboh lôn pih kureueng seuhat. Lôn mohon bak droeneuh mak, bék rugoe tajak keunoe malam nyoe. Nyoe até neuwoe eunteuk nyang gohlom neuseumayang Isya neuseumayang, lheueh neuseumayang neumeudoa siat. Keu lôn ilée phon neumeudoa. Sabab meunyoe hana lôn hana keu droeneuh. Ureuëng droeneuh malam nyoe neudeungoe haba lôn. Na faedah ata lôn peugah bak droeneuh? Tidak berfaedah kalau yang saya sampaikan bukan dengan keikhlasan. Neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi ya Allah putra nyang geupeugah lé Abiya bunoe bak kamoe beuikhlas, ya Allah." Meunyoe ata nyang lôn peugah nyan ka geupeuikhlas lé Allah, berarti terjadi daripada hati lôn. Meunyoe nyang berbicara hati, nyang mendengar juga hati. Meunyoe lôn peugah ngon babah, nyang deungoe adalah punyueng, punyueng gohlom teuntée seulamat. Maka dalam hal nyoe, semoga duek geutanyoe malam nyoe na faedah. Adik-adik nyang teungoh beuet, beuet beurajin-rajin, bak ureuëng nyoe mak beuputamanah memang aneuk miet mantong. Lôn sangat berharap para pemuda komitlah dalam mempertahankan akidah, jaga gampông adoe meutuwah beugét, jaga akidah beugét, bék meubalot-balot ngon aliran nyang salah, bék irumpok itamong tali buta, bék meupikiran geutanyoe deungon beulanja dunia, apalagi tajak peusibuk droe deungon permainan nyang tak berfaedah. Hindari kegiatan yang dapat merusakkan pandangan Islam, yang dapat mengganggu pulang geutanyoe untuk menghadap Allah Taala. Bék lalé-lalé ngon game, game nyan ata kafé beugét. Ci pike uroe nyoe nyang positif, beuna kegiatan nyang positif. Jaga adik-adik tanyoe bék bermasalah. Keu aneuk miet nyang manyak-manyak bék neubi HP treb-treb that meununjok bék. Hana peureulée, iklik bah beuiklik keudeh. Itanyoe jameun kan, permainan ureuëng jameun hana teungku HP-HP nyan. Ya. Karat lom, ikeu keu gurée keu. Meunyoe lôn gurée, kucuko, kuboh behel bak igoe keu. Alah teungku kah geuakai. Permainan aneuk miet lagée nyoe hana meutateuoh pih. Ngon game, habéh paket klik yue bloe bak ma, ima tan péng peugah bak abu, beudôh abu lagée peubloe ma. Nyang keu nyan biasa nureh. Manyak-manyak droe kubur jih hana nyang main-main game nyang bak HP nyan hana, watée manyak lôn kubur jih. Permainan moto keuleupeuek meuria. Ha, moto boh lupieng keuleupeuek meuria, óh lheueh nyan jak peusapat ploh rukok, lipat, cok silop, hana putôh, koh silop gob ngon putôh. Ha, sabab nyang silop hana putôh, hanjeuet rhom. Nyang meuri ju ôn, meunyoe ôn ploh rukok komando nyan ôi meureutôh ipeugah. Ha, meunyoe ôn gudang garam mirah nyan ôn seureutôh, meunyoe samsu siribée. Dong nyang peusapat lipat ngon göt jak mita leuen-leuen nyan, leuen-leuen nyang luwah-luwah. yak rhom ngon silom. Ié ureuëng tuha nyan canggruk-canggruk geutem peugöt, pakon gadôh phon mamplam ikeue rumoh. Geulantoe geuseumampu. Rumoh gob gleh, itanyoe iteubiet reuôh, manfaat na meuganggu tan. Nyan peurmainan beurojih. Na musém droe, nyan teuh musém peugöt keuleupeuek meuria, ubena bak meuria gob abéh mandum idroe ku bintéh-bintéh rumoh minék ku abéh. Hai gohlom geutho nyang idroe ku teungoh kupeugöt meuto keuleupeuek meuria kan ka kucok aju. Geurapa, geurapa keudeh nyan meunyoe trieng hana gét geupeusiblah nyang keuneuk thok bak keuleupeuek meuria kupeugöt keu goe kawi, keu layang. Óh lheueh nyan cok ata nyan dan cok trieng nyan plah. Keupeue untuk jak sambong ruda phan meuto. Nyang buloh-buloh nyang silap geukeubah keuneuk peugöt lumang nyan kumah hai takoh. Tapi hana meuganggu-meuganggu. Peugöt meuto keuleupeuek meuria. Pajan game over watée ka hék peuplueng, plueng ideh sidroe. Mujungkat ulée, duroh, ka beureh. Nyan hana piôh inan, ka peugöt peurmainan barô, ka jak mita ruda-ruda itangen brôk, ruda-ruda honda brôk, peuplueng, tiga taplueng tanyoe, tiga iplueng ruda. Meunyo habéh teukongan, tiga ngon ruda lam blang. Adak luka-luka sehat teuh. Nyan beurojih, awak kah bék bangai, bék ka meu'en game. Kiban cit, meu'en gasing, nyan sehat. Bék gasing Doraemon hana carông. Gasing droe teuh cit. Nyang ilôn beurojih teumaya, lôn nyang peugöt gasing lôn hana kutong sabab ubi ku. Peugah lé awak nyoe, nyoe nyang kong tapeugöt gasing nyoe bak geulima, man pat tamita. Peugah lé awak nyoe bak jih na. Peuleumah lé droe sibak bak habéh bak geulima, geuwoe lé abu geuteupon lé. Keu lôn nyang chèk icok ibi, nyang keu awak nyan nyang raya ipeugah meukoh peugöt. Óh lheueh igleng inan bak gadéh nyan ka iphok ata lôn ka bukah, teriak koh lé lom klik lé, nyan keuh nyang buet. Tapi sehat deuh. Até musém kumawe bak binéh lueng, abéh glang kumah dampung cok. Hanyi boh beuhanyi keudeh. Tapi tanyoe sehat deuh. Nyan peurmainan beurojih-beurojih nyan menyehatkan. Watée ka trok musém theuek beudeutrieng, theuek beudeutrieng. Watée ka trok musém putra nan meu'en gudé keuleupeuek meuria nyan abéh dindin. Ha, abéh daruet, óh lheueh nyan ka meu'en gudé putra nan gudé aneuk jambé, bajée saboh-saboh reuloh. Meu'en aneuk guli, meu'en karét, semuanya menyehatkan. Uroe nyoe geutanyoe payah taciptakan perlombaan. Jameun na meu'en chip, na meu'en grup, na meu'en kandang. Nyan meu'en kandang nyan kon pura-pura, ureuëng latihan droe aneuk geuranan na. Até rhom lé Jepang kiban cara beujeuet tasambot beugeureumpok rhom lom thon. Nyan meu'en kandang nyan, nyan latihan peperangan beurojih. Makanya uroe nyoe, geutanyoe ka modern-modern that lagée meunoe, bék neujak jok api keu aneuk miet. Iklik, bah beuiklik keudeh. Ibalek-balek lé abée, padum jeuem mantong ka teungoh. Meunyoe bak lôn, meunurot lôn, göt iklik jih daripada taklik geutanyoe na soe seungam. Maka dalam hal nyoe, coba berikan kepada aneuk geutanyoe perlombaan-perlombaan yang sehat, beuneutem jak beuet ma, bék lé neumeupaké-paké, bék lé neumeudawa-dawa, beuseutia deungon linto, lé ureuëng agam beuseutia deungon peurumoh. Hai ma, bék neukheun sapeue keu lakoe neuh, lakoe droeneuh nyan kon syedara ma neuh. Lakoe droeneuh abu aneuk miet nyan kana? Nyan abu aneuk miet droeneuh kon syedara ma neuh, meunyo syedara ma neuh hanjeuet neumeukawen. Meunan cit droeneuh ureuëng agam, peurumoh droeneuh kon syedara abu neuh, meunyo syedara abu neuh kiban neumeukawen wali nyan. Jadikan orang itulah ngieng beubeutôi. Ikamoe lakoe nyang ka jeuet keu lakoe droeneuh, uroe malam kamoe teumiki kamoe neupeubahagia droeneuh. Padahai darah droeneuh ngon darah kamoe agam hana saban. Idroeneuh na mak droeneuh, kamoe na mak droe. Tapi orang laki-laki yang ingin membahagiakan dirimu dari dunia sampai dengan akhirat, nyang keu lakoe neuh. Beukah jaroe, beukah gaki bak geukeureuja. Tapi meunyo ka lheueh that dan pép-pép dan meupeusalah-peusalah, beupajan galak geuthat. Hék geukeudeh geumita uroe malam ka hana yuem bak geutanyoe. Ketahuilah, ada orang yang bukan darahmu, ada manusia yang bukan saudara rahim dan kandungmu. Dia adalah suamimu. Dia itu ingin membahagiakan dirimu sebagai ganti orang tuamu. Meunan cit tanyoe ureuëng agam, na ureuëng inong sajan teuma aneuk miet tanyoe nyan peurumoh tanyoe nyan kon syedara teuh. Tapi gobnyan ureuëng laén. Dubna korban mak geuh, dubna korban ayah. Meunyoe peurumoh tanyoe jameun até manyak sakét-sakét, Sakét makét, sakét makét, padum abéh péng mak bak geumé rumoh sakét. Watée gobnyan ka rayeuk ka seuhat, jeuet keu peurumoh geutanyoe, geukeubah ma, geukeubah yah geuh. Meukeuma geuh gohlom geubeurbakti, meumak geuh gohlom geuseumanoe meusigoe, ka jeuet keu peurumoh tanyoe. Bék tadeuet-deuet, bék tapoh-poh, bék neupeungeut-peungeut, bék neuilanya. Orang perempuan adalah punya perasaan. Meunan nyang geupeugah dalam undang-undang kitab Ya Wakid Ya Wahir. Meunan cit droeneuh hai ureueng inong-inong, nyan lakoe droeneuh nyan ka lheueh geuilah daya seukuat teunaga untuk geuneuk peubahgia droeneuh, gohlom bahagia, maka bersabarlah. Nyang bék neupeusalah lé lakoe droeneuh. Dubna abéh péng mak, dubna abéh péng yah, bak geupeusikula, bak geupeuubat, bak geupeubeuet, bak geubi makanan. Gohlom geureumpok bloe breueh meusaboh sak keu mak, gohlom geureumpok bloe ubat meusaboh plastik keu ayah, ka jeuet keu lakoe geutanyoe. Maka tabri peungeurtian bak lakoe. Lé lakoe bri peungeurtian bak peurumoh. Beuna watée tanyoe lam siminggu ataupun sibuleuen sigoe. Buleuen nyoe tawoe bak mak lakoe, buleuen ukeue tawoe bak mak droe. Jak ramé-ramé. Tanyoe tujuan tameukeuluwarga kon untuk tamita peurmusohan. Teutapi banyak keujadian, ureueng lheueh geumeukawen teungku ka jeuet keu musoh. Phon ilée gét-gét dudoe ka hana. Droeneuh ureueng inong, neubantu lakoe droeneuh bék durhaka ngon mak ngon yah. Meunyoe memang lakoe droeneuh lheueh geumeukawen ngon droeneuh ka beu-o geuwoe bak mak geuwoe bak yah, neulakée idin bak lakoe, droeneuh nyang woe bak mak yah, bak mak lakoe, droeneuh nyang woe bak yah lakoe, untuk neujak puwoe putra nyang na muda. Artinya, jangan biarkan ma lakoe tanyoe, yah lakoe tanyoe, weueh até ma lakoe, weueh até yah, gara-gara aneuk geuh hana iwoe lé jak saweue geuhnyan bak dipeutimang geutanyoe. Ureueng inong nyang meularang lakoe berbakti kepada orang tuanya, maka orang tua perempuan itu adalah manusia paling durhaka ateueh rhueng dunia. Lheueh tacok aneuk gob, lheueh tacok aneuk geuhnyan jeuet keu lakoe tanyoe, ma-ma geuh hanjeuet jak saweue, maka cukôp brôk tanyoe. Meunan cit sebalik-sebaliknya, nyang ata nyan hana abéh meunyoe tapeugah malam nyoe laju, maka tolong perhatikan ilmu agama, belajar nyang rajin, beuneutem jak beuet, beuneutem kada seumayang, bék lé tapeugét piasan nyang jeuet keu dawa tanyoe di ateueh rhueng dunia. Hanya 'oh noe, wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain wa kafatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa ila malaikatillahil muqarrabin wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadhihi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jumlah sumbangan infak untuk pembangunan rumah mualaf di Abdya dari Gampông Juli Mé Teungoh, Kecamatan Juli, kilometer 5, Bireuen. Bak malam nyoe daripada jamaah mandum mendapati donasi infak untuk penggalangan pembangunan rumah layak huni untuk mualaf yang juga ada berita di Serambi sebanyak 2.240.000 rupiah. Jumlah sedekah nibak malam nyoe untuk pembangunan rumoh nyan.